Kita masing di JBK, no abang-abang bawa parcel romahnya mah itu bu, ilah ngikatnya kenceng amat bang. Kata dia, lah iya atuh cik bakal bini kita, emang elu kagak gablek bini. Lah belah kanan ada bapak security lagi mainin BAP. Romahnya mah ngabarin bininya, sayang maaf ya aku belum dapet THR. Pakaian ayah jangan pada dialung-alungin keluar ya. Nah kalau ini mah abang-abang bari nungguin bininya mau konfirmasi ke security. Pak security itu bagaimana bini saya? THR udah cair apa belum? Kalau udah cair mah saya mau nandak bagian depan dia. Lah di perempatan rame banget no empok-empok. Kata kita teh dia sengaja mau mapagin kita pengen foto bareng Afgan. Tuh empok-empoknya melohok bae. Mau ngasih sembako Romana mah itu. Ya berbagi bakal bulan puasa. Biar lancar rezeki lu po. Tau gitu mah tadi gue rambet ya mayan itu. Gue rasa-rasa malu ah empok-empoknya cakep banget tuh. Kalau belum punya laki mah mending ikut sama gue po nyok. Ngobrol sama emak gue. Abisnya pegel banget gue disuruh baik kawin po. Kalau pengen tahu mah. Kali lu mau. Abang-abang dagang apa nih itu lagi bebenah bae. Nah kalau ini mah PT KO no, security-nya ge getol banget lagi ngebantuin be malkirin pada keluar PT. Lah itu ngomong-ngomong periwitan di mulut bae bang, bebek kepelag. Duh ilah empok-empok gembolannya apa banyak banget po, lu mau mudik apa pulang begawe? Kata gue mah itu dia nangkringnya ge rasa kagak nyaman dah. Kalau yang ini mah abang-abang rasanya galau banget bang. Gue setelin lagu Fabio ya. Yang bertahan terluka bang. Bagus banget itu lagu. Lah kok begitu lagi sih itu empok-empok ditinggal sama lakinya apa gimana? Lu gimana sih bang? Lah bininya belum numpak kemarin udah ngegas bae jadi ketinggalan. Nah kalau ini PT Peron, dulu kan gue pernah tes di situ gagal tapi security-nya apa melohok bae ngerin bae kita, ganteng banget kita ya bang ya. Kata gue bang sebelum dagang keramas dulu dikupiakin dulu itu kutu. Lah pada terbang. Udah nyampe mari dah ya, tuh terlahir video kita tuh. Si Alir lagi negesin bae kita. Oh no si Afgan lagi naik motor bae kata dia gitu.